Сонымен октагонның көк бұрышына Өзбекстаннан келген жонгерді шақырамыз. Бобур Абдулазимов. Октагонның қызыл бұрышына Қазақстанның батыры, Алматының арыстаны Жандос Исабековты шақырамыз. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Туған өр намыстан жаратылған Баласының батырлығы хан мен бойға таратылған Алатаудай алашымның қаратаудай баласымын Қастерлі алашымның Ораймын барасылың Уважаемые дамы и господа, прежде чем я представлю вам бойцов, я хотел бы поприветствовать гостя нашего турнира, воспитанник Алаш Прайда, а также лично Даниэра Хасхраова, победитель Алаш Прайдов турниров, а также многих турниров в России, где он поднимал флаг Казахстана, Артем Резников. Ал енді жонгерлерді таныстыру өтейін. Октагонның көк бұрышындағы жонгер, оның жасы 29-да, оның бойы 177 сантиметр, салмағы 77 келі, оның жеке рекорда 6 кездесуде жеңіске жетіп, 2-уінде жеңілген болатын. Бұл кикбоксингтен Өзбекстанның
чемпиона Ташкенттегі Азиан Вольфс клубының өкілі Андижан Өзбекстан Бобур Конг Абдулазимов. Ал енді октагонның қызыл бұрышындағы батырымызды таныстырып өтейін. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Жасы 35-те. Оның салмағы 77 келі. Оның бойы 177 сантиметр. Оның жеке рекорды 4 кездесуде жеңіске жетіп, екеуінде жеңілге болатын. Ол Man Fight Club және Куб клубтарының өкілі. Жекпе-жектен еліміздің біріншілігінің жеңімпазы, панкратионнан финалиста және де греплингтен жүлдегері Алаш Прайд бірнеше турнирлерінің жеңімпазы. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Қазақстан Алматының арыстаны Жандос Исабеков. Қазақстан. Бірінші раунд. Астан, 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 астан
Yes!
Республикалық бес шам қоғамдық қорының төрағасы құрметті қонағымыз Өмірбек Аңсабайұлы және де халықаралық Қабанбай қоғамдық қорының төрағасы ел ағасы құрметті қонағымыз Құсман Кәрімұлы және де октагонда Алматы бизнес отелінің басшысы меценат спорт жанашыры ел ағасы Талғат Шәймерденұлы келешек мырза шақырады. Қадымдар мен мұрсалар, аса қадыр менді спорт сүйер қауым. Алаш Прайд 68 селекшн турнирінің басты жекпе-жегінде екінші раундтың екінші минуты мен 17 секундында қылқылдыру әдісімен жеңіске жеткен Алматы Арыстаны Жандос Исабеков, Казахстан! Общий сюрет. Есть ли какие фото? Фото, сюрет, фото, фото. Аса Кадырбенді спорт сүйерғауын. Ол сурет. Алаш Прайд 68 турнирі өз мәресіне жетті. Және де ескертеміз, келесі турнир Алаш Прайд 69, яғни 63-8 келес салмақ дәрежесіндегі гран-при финалы шамалғанда өтетін болады. 8-ші қазан күні. Қапы қалмаңыздар. Выражаем искреннюю признательность всем спонсорам и партнерам. Это Алматы Бизнес Отель. Благодарим за поддержку Акимат города Алматы. А также искреннюю признательность выражаем компании 1xBet. 1xBet – спонсор спортивных эмоций. A special thanks to the 1xBet. 1xBet. This is sponsor.